Oke guys, jadi balik lagi bersama saya Windy Syamsuddin. Jadi di kesempatan ini saya bakal mengunboxing sebuah sendal. Enggak sendal sih, lebih tepatnya itu sebuah slide yang brandnya ini sangat familiar bagi kalian pasti. Kalian penasaran apa itu bukan? Langsung kita ambil aja produk ya, oke? Ya, ini dia produknya guys. Seperti yang bisa kalian lihat ya. Ini merupakan sebuah box dari brand. Ya, ini dia. Bisa kalian lihat sendiri ya. Jadi ini sebuah slide Gucci. Jadi Gucci tipe apakah ini? Mari kita buka sama-sama aja, oke? Ya guys, jadi ini dia penampakan box ya. Jika kalian lihat, ini ada tulisan Gucci di bagian atas box ya, branding Gucci-nya. Terus pada bagian bawahnya sini atau bagian sampingnya itu ada tulisan ini ya, barcode dan tulisan keterangan size-nya. Jadi ini keterangan size-nya itu G7, itu bisa fit 40 sampai 41 in euro size ya. Pada bagian samping itu tidak ada apa-apa lagi, bawah dan bagian sini juga tidak ada apa-apa lagi. Jadi langsung kita buka aja box ya, oke? Ya, ini dia. Taruh sini dulu. Ya, ini dia penampakan pertama kali yang bakal kalian lihat jika kalian membuka box Gucci, yaitu pertama kalian bakal dapetin plastik ini plastik minyak seperti ini. Nah, ini dia, ada lagi. Terus kalian bakal dapetin ya ini tisu segala macam. Terus kita bakal dapetin ini apa ini? Responsibility card ya, seperti itu. Ya, dalam berbagai macam bahasa ya. Ya, oke. Jadi ini dia. Bertuliskan responsibility. Ya, begitu. Seperti bisa kalian lihat ya. Ya, terus kita bakal dapetin dust bag-nya. Dust bag dari Gucci-nya, oke. Ini dia, dapat sepasang dust bag-nya. Oke, sisanya tidak ada lagi, kosong, oke. Jadi kita singkirin aja. Jadi ini dia guys ya. Ini merupakan Gucci slide. Jadi kita buka aja dari dust bag-nya. Ini dia penampakannya. Kita taruh sini dulu. Kita buka satu lagi. Ya, ini dia merupakan penampakan dari Gucci slide-nya. Jadi ini dia ya. Ini penampakannya. Ini merupakan pair kanan. Ini merupakan pair yang sebelah kiri. Ini ada tisu lagi yang lapisin slide-nya. Ya, jadi ini dia penampakannya guys. Di sini ada tulisan branding Gucci ya di sebelah kanan sisi slide-nya. Ya, bisa kalian lihat kan? Ada tulisan Gucci. Terus pada bagian ini ya, outsole ya. Jadi ya, tractionnya jadi seperti ini, ada bulutan-bulutan. Ini ada branding Gucci di sini. Oke guys, jadi kalian udah lihat kan dari proses unboxingnya. Jadi buat kalian yang penasaran apa aja yang bakal kita dapetin jika kita membeli produk Gucci slide ini ya, itu tadi udah saya perlihatkan kan. Oke guys, jadi ada poin penting yang mau saya sampaikan di video ini. Jadi menurut riset yang udah saya lakuin di internet, ya, cara bedain Gucci yang ori dan yang fake itu melalui warnanya ya. Jadi warnanya itu kalau Gucci yang fake itu sedikit lebih terang ya ketimbang yang original. Terus yang kedua, kalau Gucci yang original itu dia memiliki lekukan di bagian atas sendalnya ya, seperti itu. Terus ketiga, bahan materialnya itu Gucci yang original memiliki kualitas kulit yang pada bagian ini atas slide-nya ini ya, itu memiliki kualitasnya itu sangat baik. Indikasi yang terakhir itu terdapat pada stitchingnya ya. Jadi stitching Gucci slide yang original itu sangat aman rapi. Oke, banyak di antara kalian bertanya-tanya, worth it gak sih beli Gucci slide dengan harga yang selangit? Jadi menurut saya pribadi itu gak worth it. Kenapa? Ini karena kan dengan harga let's say 5 juta, kalian itu bisa membeli produk yang bisa saya bilang lebih nyaman ketimbang Gucci slide ini. Dari segi comfort ya, jujur aja, kalian tahu slide Under Armour itu harganya 500.000, jauh lebih nyaman ketimbang ini ya. Itu menurut persepsi saya pribadi. Jika kalian memiliki persepsi yang berbeda, silahkan.
atau kalian punya budget lebih, ya silahkan untuk beli Gucci Slide ini. Oke guys, jadi cukup sekian video kali ini. Semoga dengan adanya video ini kalian dapat terbantu dan teredukasi mungkin, dan jadi bahan pertimbangan untuk membeli produk-produk seperti ini. Jika kalian merasa demikian, boleh dong klik tombol subscribe yang ada di bawah, dan jangan lupa untuk klik tombol like-nya agar kalian dapat mensupport channel ini agar lebih baik ke depannya. Dan jangan lupa untuk follow akun Instagram saya yang ada di sini. Ya, jika kalian mau juga sih. Ya, mungkin cukup sekian. Thank you sekali lagi udah nonton. Bye.